Má tá tríocail tábhatal le chuir síos ar a ggóla seo siad scéalta, teanga agus talan iad. Paddy Hayes is anandam, Nuair agus léireathóir mé le Tua Films, tá Lonnaithe seo is na forbacha chun ina Galway. Tá Éireann ag obair sa ggólacht is léirú telefíse agus sconán a dhéanamh muid a chuid is mó, idir clárchaí drámaíochta agus clárchaí faisnéise. Tugann Tua Films deischam gobar san Iarthar is ansalm. Tá tarm ar bhealach go bhfuil mo cheard mar caithbhaimsir am freisin, bainam sásas betaibre. Soinar is míon mar clárcha Tua Films a rud smó hagan seach mín sin ná scéal an duine. Even now to this day, I do forget he is where he is. And it's awful easy to say I hate him, but it's harder to say I love him. Dúinn mo clárchaí onric, cróga freisin tasúla, gúil muid an a bheith brodú lestab. Sin ceann gan rudí tábhachtaí dhéanamh muid an seo, go bhfuil muid an scéalta ar scéalta héin a insint darmhaint ar héin. Is doch le fine go háirithe go dúchtar deis agus ordáin do dhaoine a scéalta an aintint, beidir nach meachanán iad aintint in éon áit eile. Le gairid tábhaim muid a déanamh fad sconán dat sé fosca agus be sin le scoile go hidirnáisiúnta an bhliain thugainn. Téiste muid cinn tína leis náirigid. Agus an tálacha Nuair. Is tá leine chu. Go leor gan na clárchaí beall ar na scéalta tá híorthó féin siad éisteacht agus le féachna idirnáisiúnta chomáil le féachna an seas ó Ghaeltacht. Tá muid in ar gcónaí i gceann go na tíortha is Lonnaithe ar dúinn. Agus an nuasar sin tá muid féimú i gceann go na túnscoil is Lonnaithe sa tír. An bord is mó atá gom faoi cuasaí telefíse in Éireann ná go bhfuil cúngú raanna ar na háitirí as a bhfuil na scéalta agus na glórtha agus na físeanna a teacht. Is a géir is snáb an aithne heasa sin atá muid an seo a Tua Films. Credim se gur porc sprí é an teanga, gur bailach é le golisteach a scéal agus insint ar bhealach began in difriúil ó na gná meán. Gné eile go nobartáid ar lábhagan seo ná talan nua a aithint. Ní fiú scéalta insint mar nó talan maithagad le níd insint. Tá feiceáil gom leis na deisina atá curtha ar fáil ó thaobh clárchaí faisnéise agus muoinú ó TG4 fása sin de réir i chéile.